Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Russia in thingnoi ho a kona India ana huhdoh kit e tia jong hi mu ahin, ahile hiche thingnoi ho hi koi thingnoi ho ham, ahilouva ahile iti Russia in India chu ana huhdoh ham ti ho hi thil umdan ho houlimna hin nei u hitin, ihet nom soh kei diu tahsan in mi tampi chule news jat chom chom a hi tuni news ho adehset na hi hiche thu hi aha kisei lheh jengin, hiche a chu eihon jong ihet nom soh kei diu tahsan in India in itobanga pan ala a, hitia chu thingnoi ho hin India ahin tup ma, ahilouleh koi pen ahin tup ma, hitia chu Russia in ana huhdoh thei ham ti hi tuni i topic u ahin, hiche chungchang ho in sei u hitin, hichea jong hi gave leu chun, Russia ho article dungjuia chu ahile, hichea pa hi thingnoi amat pau chu ahin, hiche news kimu dan dungjuia chu Islamic State a kona ahi tia jong chu mu ahin, hiche hi Russia gamsunga hi tua hi investigation hoitah a FSB ho hin hitia chu interrogation abolna ho, ahilouleh amahon investigation abolna uva hiche ho hi ahetdoh u ahi tia jong chu mu ahin, ahile hiche FSB kiti hi ipi kiseina ham ti hi neocha gasei u hitin, hiche Kuki Channel hin follow jing le Kuki Channel hin ve jing ho chun ihet tah diu katahsan in, phat masa laiya jong chu kana sei tan KGB tia jong hi ana kisei ahin, hiche KGB pen chu USSR ana um laiya chu ana min cheh a, hitia chu amaho hin ana manchah u ahin ti chu iga het thei diuvin, eiho India gamsunga dinga chu RAW tia jong kihe, aban le Pakistan gamsunga ISI tia kihe kit, hiche ho tobang type ho ahin, thil ti chu intelligence langa agency ho ahiuvin. Hiche tobanga chu Russia gamsunga jong hi FSB kiti hi amaho gamsunga hi amanchah u ahin, hiche hi masang laiya USSR ana hat laiya KGB tia ana kihe, ana minthang mama, vannoi leiset a jong intelligence tah a kihe ho, hiche group tobang chu ahin, ahinla USSR ahung keh phat na chu hiche KGB chu ana khah uva, tua hi Russia hin FSB ho hi hitia chu amaho gamsunga hi function jing ahin, amaho hin hichea chu akheldoh u ahitan, hiche FSB ho hin hiche thingnoi hi, thingnoi mipa hi Turkey gamsunga, akisei dan a chu Turkey gamsunga hi hunga, hitia chu Russia gamsunga hi hung lutna, FSB ho hin hoitah a ana check uva ahile hichepa hi ana check doh u ahi tia jong chu mu ahin, chule ama hi bomb, suicide bomb ho a hi India attack dinga hi hung kigong ahi tia jong chu mu ahin, hichea jong hi article gave leu chun Indian news ho a jong hi tampi kijih ahin, Russia detain ti chu Russia hon IS suicide bomber khat aman uve tia jong chu hiche report na jong hi mu ahin, hichea jong hi gave kit leu chun akibang mama ahin, hitia chu article jat chom chom news minthang tahtah hon jong hiche chungchang hi tuni news adehset na hi aha kisei lheh jinge tia chu mu ahin, ahile hiche IS suicide bomber pa hi Islamic State na kona thingnoi hung pa hi iti India attack ding chu Russia ho hin amat thei ham tia jong hi mi tampin ilungboi diu katahsan in, hiche chungchang jong hi gasei leu hen vetang, hiche laiya hi Turkey gamsunga hi hiche thingnoi ho hin, IS thingnoi ho hin hitia chu April a pat a June tukum sung ahin, hichea hi amaho hin training anei u ahi tia jong chu mu ahin, akhuti ahile hiche Turkey ho hin thingnoi sponsor abol ham tile, hiche hi UN in jong hitia chu Turkey hi grey list a akoi u ahin, hiche thingnoi sponsor bol ho, ahilouva ahile thingnoi ho sum a kithopi ho tia, grey list, black list tia ina sei ho chu. Hiche masang langa chu kana sei ahitan, hiche tobang ho chu nahet chet nom uva ahile video lui ho lang joh chu ana ve leu chun, hiche tobang chu namu diu ahin, hiche Turkey jong hin, hitia chu thingnoi ichan ham khat hi support abol e tia jong hi UN record dungjuia chu amaho jong hi grey list a chu um u ahin, a black chet chu hilou hijongle grey list a hi um u ahin. Hiche jeh a chu tu chunga jong hi hiche thingnoi amat pau hin aseidan dungjuia chu ahile April a pat a June sung hi, Turkey gamsunga hi amaho hin training hoitah a ana nei uva. Hitia chu training anei jou uva hi Turkey gam a kona hi hung potna India attack dinga hi hung ahin, ahinla Turkey a kona hi direct a India hi ahin sol pouvin, amaho hin Russia gamsunga che phot ding, Russia gam a kona ama chu, India ahin jot ding dan a hi, hitia chu plan agon u ahin, ajeh chu India le Russia relation hi ihetsoh kei u ahin, Russia a kona hung ho hi India in jong khuti tah a chu kigingmo lou ahin, ahinla hichea hi, thingnoi mipa hi Russia gamsunga agache in ahile, hichea chu FSB ho hin hoitah a aginmo phat uva hi ana check uva ahile, ana check doh u ahin, amahon interrogation hoitah a abolnauva chu ahile, hichea hi Islamic State a kona hichepa hi hung ahi tia chu ana seiuvin, hiche ama ahung kondohna hi Central Asia region a kona hi hung ahi tia chu, ana seiuvin. Chule hichepa hin a target hi ahile India ahin, India gamsunga hi hoilai a target got ham ahilouva ahile city ho a hi khopi lentah tah ho a hi bomb ana pohkeh sah got ham ti ahile, hideh lou ahi, ama hin tu le tu a amahon interrogation abol dan dungjuiuva chu ahile, hiche thingnoi pa hin Indian ruler ho tile hen India gamsunga milen milal ho hi hiche target dinga hi hung ahi tia jong chu Russian FSB ho hin hitia chu thuphon ho jong ana neiuvin, iga het theina diuvin map neocha ga ve leu chun hiche Turkey ahin, hiche Turkey a kona hi India direct a hung jeng louva, hitia chu, Russia le India hi, relation hoitah nei ahi jeh a chu India jong Russia a che ahile Russia ten jong khuti tah a gingmo lou, Russia mi jong India a hung ahile chun India in jong khuti tah a suspect hi abol ji lou ahin, ahinla Pakistan ahiloule Afghanistan ti ho vel a hi, foreign a kona hi India ahung lut nai le chun mi jousen, aginmo u ahin, aban le hichea ana kisei dan dungjuia chu ahile Russia ho jeng jong hin tua agamsung uva hiche tobang Islamic State, thingnoi ho hi aphal lou ahin, ban kibol ahin Russia gamsunga jong hichea jong hi, hung kijih in, nanop uva ahile nana kisim thei u ahin. Hitia chu, Russia ho jong hin thingnoi hiche adehset a Islamic State a kona thingnoi ho hi ban abol u ahi jeh a chu amaho jong hin ana check uva ahile hichepa hi ana check doh uva. Ana check doh phat uva hi interrogation thudohna ho hoitah a ana nei uva ahile ama hin India attack dinga che kahi, hiche India a jong hi milen milal ho that dinga hi insol u ahi tia hi ana seidoh e tia jong chu mu ahi. Hijeh a chu Turkey gamsunga amahon April a pat a June chan gei hi training ana nei uva, training anei jou uva hi, hitia hi amahon Russia gamsunga ana sol uva, Russia a kona hitia chu India a hung lut kigo ahin, ahinla hichea hi Russia ho hin hiche thingnoi mipa chu ana matdoh u ahi tia jong chu mu ahin, Russia ho ti chu Turkey ho hin Turk kiti jouse ho hi amaho mi ahiloule amaho tribe, amaho ethnic dan a hi agon u ahin, China gamsunga hichea asuhgenthei ho, hichelai mun ho jouse jong hi, Muslim um ho jong hi Turk ho ahi, adehset a Turkey toh, kiucha ahilouva ahile Turkey toh kithisan, thisan khat tobanga hi um u ahi tia jong chu amahon claim ana bol u ahin, ahinla China in ichan ham khat a ana suhgenthei laiya jong chu imacha ana sei jou, ana sei ngam lou ahin, ahinla tu chunga jong hi hichea Turkey in India ipi bola target ahin bol thei ham ti hi mi tampin question jong inei kit mai thei u ahin, hiche chungchang ho hi ahi teng le chun India hi thingnoi hon target abol jing hi ahile India hin aphat chenga hi ana ha sei pen chu ahi ahile thingnoi ho counter bol ding ti chu thingnoi suhmang ding, terrorist mong mong hi, hiche vannoi leiset a thingnoi ho hi mi sugenthei ahiuvin, hiche a chu hiche thingnoi ho hi abonchang keiya hi suhmang ding ahi tia hi India hin aphat chenga hi pan alah jing ahin, hiche a chu India ho jong hi ichan ham khat a thingnoi ho hi alungdam lounau um ahin, adehsetna tu chunga India gamsunga Modi ahung kaidoh a pat a PM Modi in ichan ham khat thingnoi ho hi ahin suh thip ma aban le Jammu and Kashmir gamsunga jong hi hetsoh kei diu ahin, thingnoi ijat ham khat hi athat in, aban le Jammu and Kashmir gamsung jong hi masanga Jammu and Kashmir gam tobang ahi tapoi, tua hi masanga toh iti ahile anom a nom ti chu, masanga sepai thi thi jing, thingnoi hon sepai that that jing, sepai in thingnoi that kha mong mong lou ti ho chu um talou, tua hi sepai thi tah sanga hi thingnoi ho hi tam thi jo ahi tauvin, Jammu and Kashmir issue a jong hi ivet na hile. Hiche ho jeh a jong hi Islamic country thingnoi, pangal thingnoi ho hi lungdam lou uva hita chu Indian ruler, PM Modi ham ahilou vai le ami chet vang chu ana sei poi, hijongle India gamsunga ruler alen ho lamkai ho hi that dinga hiche bomber pa hi, hita chu Turkey gama kona Russia ahin jotna, Russia gama kona hi India hung lutna, hita chu Indian lamkai len ho hi that dinga hung ahi i ti a jong chu mu ahin, ahinla vangset umtah in amaho dinga iga sei ahile vangset umtah ahin, ahinla eiho dinga iga sei kit a vangphat umtah in hita chu India ahung lhun masangin Russia ho hin ana mandoh uvin, tua hi Russia custody a hiche thingnoi mipa hi Russia jail a um ahi ti chu neokhat iga het theina diuva in sei u ahin, ajeh chu mi tampin hiche tobang news ho hi cover abol soh kei u ahin, chule topic jat chom chom hi manga, thingnoi a kona Russia in India te ahuhdoh e, ahilou vai le India attack ding thingnoi ho hi Russia in ana man e ti ho ahi, ajat chom chom asei u ahin, hita chu asei vai le dih soh kei ahi, ahinla athu asung langa ahung kipat dan ho le ipi bola amaho hin hiche tobang hi ahin bol uva ahilou le India hi target ahin bol uva Russia in iti ana matdoh thei ham ti a chu iboi mai thei u ahin, hiche iboi louna diuva chu tuni neokhat iga kihil chet theinau hiche chan chu ahin, ihet them soh kei diu tahsan in, tuni Kuki channel vejouse naboncha chung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.